Thana'i ala Sheikh Rabi, gooto nder moodiɓɓe sunna mawɓe, o maayi, Abdussalam bin Birjis, o ɗon mari defte feere feere, rahimahullahu rahmatan wasi'a. O, yani, min addu'at ila salafiyya wa min al ulama, o acci defte ɗuɗɗe. O wi Sheikh Rabi to o maayi, yimɓe tammi anndugo daraja defte maako bana yimɓe anndi daraja Ibn Taymiya rahimahullah, ɓaawo nde Ibn Taymiya maayi. Lesh? Ngam yimɓe feere la ya'rifuna hadhihi al kutub, wala yaqra'una hadhihi al kutub, ya ikhwata al iman. To goɗɗo jooɗake duuɓi 20, duuɓi 30 o ɗon haa lesɗe men ɗo, o meeɗay waddugo inɗe moodiɓɓe. Jotta inɗe moodiɓɓe ngaddaama, tawa yimɓe man ɓe tuurta, ɓe mbi'a, ɓe ngadda innde Rabi, ɓe nyinyo Sheikh Rabi. Tawa la ya'rifuna, law arafuhu la dhakaru kutuba.